Halo sahabat YouTube, sobat ternak. Sore hari ini teman-teman saya akan berbagi tips ya untuk mengobatin ayam ngorok. Ini saya dapat obat yang sudah lama saya cari karena ada teman yang buka apotek, jadi saya langsung beli. Kebetulan obatnya itu ada. Sebenarnya obat ngorok khusus untuk ayam itu banyak teman-teman ya, akan tetapi kan kalau di daerah saya itu susah untuk nyarinya, kita harus beli online. Jadi ongkirnya itu kalau ke Papua itu mahal sekali. Jadi saya pakai obat obat manusia lah ya istilahnya, pakai obat batuk. Obatnya namanya Amoxan teman-teman. Jadi ayam saya itu ngoroknya itu bareng-bareng, rombongan ngoroknya itu ya. Kemarin yang ayam saya tinggal itu ngoroknya bareng-bareng. Jadi saya sudah menemukan obatnya, namanya Amoxan. Teman-teman bisa beli di apotek ya. Itu Amoxan, dia modelnya bubuk teman-teman. Jadi obat batuk kering ya, itu sebenarnya khusus untuk anak-anak, tapi bisa dipakai untuk obat ayam ngorok. Amoxan dicampur sama tetaklor, nanti kalau sudah dikasih air seperti ini, air ya, kasih air. tinggal Diberikan kalau ayam yang segini itu sekitar 2 mili lah ya. Ada 2 garis itu teman, ada garisnya itu ya, 2 mili kayaknya itu. Ini ngorok semua teman-teman, 1 2 3 4 5 6 7, ada 8 tuh ngorok bareng-barengan, rombongan ngoroknya. Jadi saya sudah kasih obat. Kalau yang 2 ini tuh sekali sembuh, terus ada yang 3 kali sembuh, ada yang 4 kali, karena ngorok itu tidak ya, gampang-gampang susah ya teman-teman. Kadang sembuh gitu, tiba-tiba nanti muncul lagi, apalagi kalau pas tes bakat tuh biasanya dia muncul. Nah solusinya itu teman-teman ya, Amoxan sama tetaklor. ini teman-teman kalau sudah dicampur air seperti gabung jadi satu, tinggal kasih air, masukkan ke sepet, kasih ke ayam. pemberiannya disepet ya, sepet. Oke, saya akan kasih makan untuk ayam ini. Oh ya teman-teman, tadi sudah terjual ya anakannya. Yang sana tuh 8 tadi dibeli sama kawan, sama yang ini 4 ya, 4. Oke, saya akan kasih makan ayamnya. Ini sudah saya racik-racik teman-teman. Ini pulang kerja biasa langsung kasih makan ayam teman-teman. Ini yang yang jantan tinggal 4, 1 2 3, terus sama yang ini 1 ya, ini 1. Indukannya saya ambil 1 saja ini. Terus yang ini tadi sudah diborong sama kawan, umur 1 bulan anakannya. Ini diborong tadi 8 ekor. Terus yang ini ada 4 juga sudah diambil kawan juga, jadi saya sisakan 2 ini. Terus yang ini teman-teman, itu yang sudah mulai pakan kering ya, yang ini ya udah mulai pakan kering, karena sudah mulai per hari ini sudah 94 sudah nggak pakai teman-teman. Karena kalau kita harus biar otot ya, jadi 94 sudah nggak pakai, jadi pakainya jagung teman-teman. Sama ini
Tuh, ini yang celipir ini satu. Oh, ini juga celipir. Ini yang dua, terus tiga ini, yang empatnya di depan. Yang empat di depan. Terus saya yang ini teman-teman, ini yang sama kelabu itu ya, yang satu petasan beda warna itu ini. Nah, ini calonnya big size. Ini calon big size teman-teman. Ini panjang ya, badannya panjang, bagus. Sama yang kelabu saya taruh di depan sana. Nah, ini kandangnya juga sudah bersih-bersih kemarin. Ini masih rapi. Paling yang batu-batu begini di ceker-ceker ya teman-teman, ceker-ceker. Biasa nanti akan saya bereskan lagi. Masa taruh di sana, yang tepi sana. Terus jadi yang ukuran ini saya sisakan 4 teman-teman. Ini saya sisakan 4. Yang lain sudah saya bagi-bagi ke kawan-kawan. Sebagian ada yang dibeli juga. Nah, yang indukannya saya sisakan 1 ini. Sama yang ini 1. Jadi saya sisakan yang grupnya ini saya sisakan 4. Terus yang kelompoknya ini saya juga 4, saya ambil 4. Nah, ini. Yang kelompoknya ini saya ambil 2, yang 4 sudah diambil kawan tadi 4-nya. Nah, ini tanggal 7 nanti berarti genap 2 bulan nih teman-teman, yang ini. Ya, ini. Terus yang kelompoknya ini saya nggak ambil karena 8 langsung diborong yang ini. Oke teman-teman, kita akan lihat kasih makan yang kelabu di sana ya. Oh ya, itu untuk wilayah Kerom ya teman-teman. Wilayah Kerom itu bisa beli di apotek sini di depan tempat saya kerja. Nanti saya akan tampilkan tempatnya ya, untuk yang mau beli amoksin ya, amoksan itu di apotek situ ada. Nanti saya akan tunjukkan. Ini yang nomor 4 ini teman-teman. Ini yang 4, ini yang sudah mulai mandi jemur, ini saya taruh di depan ini 1. Terus sama yang kelabu, ini yang temennya yang wangkas itu ya teman-teman, ini saya juga taruh di depan. Ini calonnya big size juga, tulangannya bagus, padat. Nah, ini terima kasih teman-teman sudah menonton. Salam satu wabi, salam sukses bersama.